Sebaiknya berhenti berjanji, meski yakin kau sanggup menepati. Sebab janji serupa akar menancap kuat di ingatan. Meski pohonnya berkali kau tebang, kan ku bahagiakan kau dengan seluruh dayaku. Adalah akar yang kau tinggalkan. Seseorang yang tak takut mati, tak lantas kuat menghadapi teguk demi teguk air saat gelas-gelas lebih banyak berisi wajahmu dibanding cairan memabukkan itu. Apakah ini nikmat? Ketika malaikat seolah hendak menjatuhkan kematian lebih cepat, namun takdir lebih senang menuliskan sakit yang lain saat aku sekarat. Apakah janji harus ditepati? Apakah mati tak lebih baik dari menanti? Atau cabut saja seluruh akar hingga tak lagi butuh bunga yang mekar?